ngizwa isililo, ngizwa isililo, ngizwa isililo, kuzwakala isililo kwenzenjani, kuzwakala ukukhala kowesifazane kwenzenjani, ngizwa isililo, ngizwa isililo sizwakala kude mangisondela siyenyukela kunzima la uyakhala uthi uzothi wabonani mfazi ongazalanga bengihambe ngibheka la ngiqalaza ngifikela umuzwa womunyu ngibona omunye wesifazane odithela zendodana yakhe esikhulile abana madodana yewukhulile lo yamuzi methi gabi wabonani mfazi ongazalanga ngifikele isibane sicisha ngenamoya ngoba ngalibona ihlulo kwakumene ngililethe kuphileni kepha ukuphuma kwalela gazi kubhobhoze emathaleni kwangenza ngancaba umphefumulo ongenacala ukuphuma kwalesi sesithathu sengenze ngabona ukuthi akukho ukuphila ekuphileni kanti lesililo siyophela nini nginokusibamba lesibeletho ngithandaze ngize ngiphelelwe amagama benginika ithemba ngizame zonke izinto zesintu nginokubona enkundleni zokuxhumana benciselana ngemali yegrandi nokuzala sokuba ifashini kulentsha namhlanje umfazi owazalayo akasindwanga umboko wakhe yize abanye balithola ngokudlwengula ngekhathi obumnyama ukusakwabona imphefumulo esiguqule okuningi kula makhaya kamakhelwane nginokuzwa ngandlebeni ukuthi kunokuzwakala kwesililo mabelandelela begcina bephelela behleze emacansini eduze kwamakhandlela amhlophe makhelwane ngizwa isililo kuzwakala ukukhala kwabesifazane kwenzenjani kuzwakala isililo esihlaba kabuhlungu konakaleni uthi benginokuthandaza ngwabiza wonke amagama akhe benginokuthandaza ngizwe ukuthi ngiphelelwa yithemba kepha namhlanje ngimthemba nangiphambi kwelithuli benginokuthi njengoba bephathe imphefumulo eyi-15 liphumaliza liyoshona ngithandaza ukuthi yonke ifike iphephile pho wakhe bahluleya kanjani ukuphephisa abaphakamisa inganono ngizwe lezandla lezi abasifake ekhanda babethi ngisale nasiphi isithombe nginokuqaphela ukhalo nobude bendlela yempilo ngibona ukusondezela eduze isikini nginokukhala ngikhalise ngile engabazi lasikhethelayo nginokukhathala ngikhathaza indlela engayiqala mina engabe indawo makuhamba kuyona kuzwakala isililo samadoda kanti nanichaza ukuthini manithi indoda ikhalekelela ngaphakathi nolulaka nenzondo engaka kanti anicabangini ukuthi lezi nyembezi esigcwele esifubeni kulamadoda nasuke nenza iphutha kumele baduduza nibaqinisa nakhohlwa ukubatshela ukuthi sisemhlabeni wamaphutha nasemhlabeni obuhlungu yisililo sabesifazane abakhala kabuhlungu nathula nje sibongi nemvalo ephuzane ngizwa isililo esihlasile sinye sondingasebeni bengithi ngizogcina nginokuqaphela kanti ngabona ngafunda ngakhula sakhuliswa zinyembezi ezehla singakayilungeli impilo eyayibekwe yade kwaphambi kwezitha zethu isililo samadodakazi ahleze eduze kwamathuna yeyuvale wonke lowa muzi babethandaza bathandaza ngazininye nathula nje emalibeni kanti konakaleni ngizwa isililo ngizwa isililo kuzwakala isililo kwenzenjani kuzwakala ukukhala kwamadoda kwenzenjani ngizwa isililo